Niedalek Sjunowa je wies Kwelonie. Pierwy mieszkale tamle same kwelonisce Niemce, płezze było pół na pół, a dziś same nasi ledze. Ale tych nasich też nazywają kwelonistama, bo mieszkają na Kwelonii. U Pawłuśków miłso najanty izdebka i walcierz Gdówc Wika. Mieszkał tam długie lata ze swoją paserzbicą Zauną, starsią i bezzamną, le młeckłe przekansną panną. Wika so dechty wieldzi bidę w hecie nie puścił, bo był robłecy i zaradny. Chodził do gburów na wepomuśką, cie do kłese, cie do bóle wybieranigłe. Lata on sam przeziewił i jeść so detuśka łepściandzu na zema. W zemie chydu drasiwac, a ci mił czas, tej ziorgył łepu z lasa. Tak rys, ciej zafelało drzewa, Wika rzekł do swojej paserzbice. Zauna! My musimy cygnąć w las za drzewa, bo nie ma cim w picku na palec. Chłezbeła kurzawa i wieldzi smiotę, na Wika ze Zauną cygnale są ci w las. Łebladowele całą fura. Tatku, to jeju dość, bo nie we cygniemy. Jeś lepeżna. Wika ladowył, jaś przeladowył. Tejsa zaprzyk i cygnął. Zauna slödę pchała. Jakoś to szłole niedalek do domu była zacht grzepka. Jeś do pół grzepę nie wejachele, ty nie szło ani reś. Zauna, przełozie się gnyta i pchyj! Wejle, rzekła. Głupi Wika co nawalił, a ter nie musiał cygnąć. Ełe, taunce rada dum, ciej nawaliś, cygni sum. Chcemy leso, zaziec.